بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها المشاهدون الكرام، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأسأل الله تبارك وتعالى لنا التوفيق والسداد والثبات على الحق واليقين. Maremu, awa Allah subhanahu wa ta'ala wa tigana. Awa sallini annabi kammai, Allah jakkine do kisiye do nema do murega kammai. Wa xa kuɲini, silamaxun kuɲinde ŋa, ke ŋa ni, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. O da xa ga taxe ke be ya lenki, ke ɲa ni al-yaqin, danxanaxuye. Danxanaxu ŋa, a xa na gelli golli siru ku benu, sondomun ga tintono katiya, sondomun ga kun tintono tiya kata Allah tabaraka wa ta'ala. Danxanaxu ŋa na kite sere maxa yi, ke ɲa ni yemme be ga latono bakka fi ɲaminto ŋa. Danxanaxu ŋa na kite sere be maxa yi, ke ɲa ni sere be a ga latono bakka fi ɲaminto ŋa. اليقين طمأنينة القلب والاستقرار العلم فيه، وضد اليقين الريب والشك الذي يتضمن الاضطراب وكثرة الحركة. Danxanaxu ŋa ni ke be, ken ni tenkuntaxu ɲa yi. A ga komen condomen noxondi, a do a tuwaxun cebatinten ga noxondi. Ke jara ŋa na danxanaxu ke be ya ta, an na walla nta sikkana da nta gere gere na di. O na ke ɲa xilli a tamanina. O na ke ɲa xilli al-yaqin. A sondomen tenkunte ɲa, a sondomen cabe ntaxunte ɲa ni. A hinun tenkunte ɲa ni, a tuwaxu ke xa sabatinte ɲa ni. Ke be taxunten ga sondomen nanti ke ya ni tonŋu be, xota tonŋu ga nta halle. Bon, o na ɲini a, danxanaxu ke teyinne ŋa ni ke be, ken ni sikka ɲa yi, a do gere gere. Sikka do gere gere, a na yonke ɲa gabondini komen condomen noxondi. A ra nta sikki hi bane kamma yi. Yani a sikkanten ŋa Allah di, a ra nta batun moxo be Allah ga ra ɲamar nan ta ni batu. A ga na ɲa ga danxanaxu Allah, a ga ma sikka di, a na Allah batta moxo be Allah ga ra ɲamar nan ta ni batu, a do haqqila taxen do sabatiyen do tuwaxun na daga dome. Xa ga na ɲa kama sikkanten ŋa na ɲi, ma gere gerenten ŋa na ɲi ta, an na ɲi na yonke ɲa ŋa bono. A yonke ɲa ŋa bono, a sondomen carle ɲa ŋa bono. A nta sabatini hi bane kamma yi. Seren xa sondomen ga ma tenku fi kamma yi ta, a golle lante tenkuna kamma yi. A sondomen ga ma taxu hi bane ragata, a golle ke xarante toxo ken pi bane kamma yi. Donc, a golle ŋa, an batiyen nan toxo Allah n batten kamma yi. A nta sikkana, a nta gere gerene, ken da danxanaxu ɲa muru an kome ke ya. واليقين مبني على علم للقلب وجزم منه مع عمل القلب بذلك وجزم منه. Danxanaxu ŋa ra ho be muru. Mana danxanaxu taganten ga ho be kamma yi, sondomen tuwaxun kamma. Danxanaxu a taganten na sondomen tuwaxu ɲa kamma yi. Mana sondomen ga tafundi ti ke be a ga danxanaxa ya da ken tuwa. Donc danxanaxu lante rini sikkan kamma yi. Danxanaxu lini tuwaxu ɲa kamma, a tontonten na tuwaxu ɲa kamma yi. وجزم منه, a do xa da fanxanden ŋa, fanxandi fonu ŋa na wutu bakka tuwaxu ke a kamma yi. مع عمل القلب, kappe sondongolle, sondongollun ŋa di. A gollu yogonu wati sariya ke noxondi, o na ɲi na kun ŋa, kun ni sondongollu ɲa yi. Misali, sere nan danxanaxu ti Allah, a do Allah kitabu, a do Alla maleykiyanu, a do Alla farun ŋa, a do an nan danxanaxu ti kota lagaren ŋa, a do an nan danxanaxu ti raxutun ŋa, a wo siren da fo buren ŋa, ku kundunu, i ga tini ku be nda ŋa ni arkanul iman, kuni amalul qalbi, sondon golle ɲa yi. A do xadi misalen ŋa, golli yogoni wodi an na kun xatana bakkan condo men noxondi, hasidaxu, butti xoraxu, a di tananu. Naam. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu a ti, "خير ما ألقي في القلوب اليقين." Fo xeerinte be, i ga ra ken pitta sondomun noxondi, ken ni danxanaxu ɲa yi. Danxanaxu ɲa ni fo sire be, a ya ni fo xeerinte be, Allah subhanahu wa ta'ala ga ra ken li i komon condomun noxondi, muminnu. A ti xadi, "اليقين الإيمان كله." Danxanaxun ŋa, a ya ni muminaxun dammancu ya. Muminaxun cu ni danxanaxu ɲa yi. Donc, ke da koy nanti janka danxanaxu, yani seren ni kilin toxo ken di siri. An nan maxa sikka, an nan danxanaxu an dinan noxondi. An nan danxanaxu an batiyen di. An nan danxanaxu an kaman digamu ku benu, i ga dangi nan toron kamma wuron do kiye. An nan danxanaxu annabi sunna alayhi salatu wassalam killen kamma. An nan danxanaxu nanti dinan ta ɲiɲe ke kamma. Dina be ga komentinton ni katta Allah tabaraka wa taala, a ga heti ke silamaxu do ke dina be. Allah subhanahu wa taala ga ro o ɲamari na ɲa dinan po lagaren ŋa, na kono da nanti de i di neman timmandi komon kamma ti ke dina lagare. Fo ke danxanaxu na ɲa maxa yi. Sere ŋa na digamu moxo moxo, a nene ŋa linŋo moxo moxo, maxa dunŋe an danxanaxunten ga kebe di, an ga ken toxono ta nene linŋoyen ŋa. Imamu Malik rahimahullahu taala, a to dangane a ti, sere yogori, a ti sasa xawunda simmana sere be ŋa na ɲa kamma ŋa digamen, a ga n xoto soro ŋa digamun, o ga kebe to dinan noxono, o na ke ɲa walla ta ken batten ŋa ba. La shakka o nta ken dabarini. وعلامة اليقين وفائدته أن صاحبه إذا وردت عليه الشبهة أو حصلت له فتنة وابتلاء فإنه يثبت ولا ينحرف معها. Danxanaxun ta gomancen ŋa ni kebe ya, komen dangani. Misale ŋa, gellanda ɲi a kamanne, subuha fi ɲaminte ɲa la maxa yi. Maxa fitinan kita dangani, maxa balawun kita dangani, wo yiri ku kundunu iriniya. Fi ɲaminte ŋarini, a waro nan condomen di, ken fi ɲaminte ŋa na ri, an ga na ken ɲonto bakkan condomen ŋa, an da xata bakkan condomen ŋa, yeron xunne yaqini, danxanaxu ke, a yani, a ta kuma ce ɲa haykeni ke. A do xadi fitinanu ŋarini, fitinanu ŋari nan condome, fitinanu ŋari nanga. Kun fitinanu an ga na kun xata, bakkandu ya xadi, ke haykeni alamatul yaqin. A do balawunu benu ga yanqana ri nan kammay. Allah subhanahu wa ta'ala wa komen jarabini, jarabinta himpo gabe. Jarabinta hin yogo wadi, a warini, ken ni balawu maɲa, a balawu maɲa no, kuna ke ɲa xilli balawu. Xa balawun peti, ke jarabinta hi kebe bane gani toran ma bane ŋa de. Toran do xoton bane, o na ti balawu ɲanqa kamma, balawu heti ken bane. Allah subhanahu wa ta'ala, وبلوناهم بالخير، بالحسنات والسيئات. O di jarabi ti fi sirun do fi buru, mana xeerin do bone. Ya, nema a do xota. Kusuni balawu ɲa yi. Donc, balawu ŋa na yanqa komen kamma, an nema malla wayrini, a xota malla wayrini. Xa o kuna xota ma ke bane atu. Nema ke meni balawu ɲa yi. Ken nema ŋa na ri, a ŋa na yanqan kamma, Yalla ga ra ken nema ɲaŋandangani. Yo, ken bire danxanaxu be ga n condomen noxon ŋa. Ken nema ŋa na ɲa, a ga girindini, a ga girindi batte ɲa di, a ga sansene, a ga haraxunu, an na tuna di ken bire ŋa, danxanaxu be ga n condomen noxon di, a heti danxanaxu sobe ya. Xa ga ra ɲi balawu ŋa na yanqan kamma ɲa, nema ɲa, a nema maɲa ba, a ɲa toran maɲa ba, an na sabati, an ta ɲengene da batten ŋa. Yonkillun ŋa an ta ɲengene da batten ŋa. Balawu ŋa na yanqan kamma an ta ɲengene da batten ŋa. Yeran xune ke da koy nanti tagumance be gani an kaman ŋa yaqini ŋa danxanaxu ŋa maxa yi. A do xadi ولا يتبع كل ناعق. An kaman ta walla do xarana su ya, sere su ŋa na bangeta, a ga xaruna ta an ke ŋa kebe tu nanti ken ni sawabu ɲa yi. A ga Alla kitaben da, a ga kafaren tunnan noxon di, an na xo sawara da batten. Danxanaxu ga kebe maxa yi, an ta walla do xarana su ya. Abdallah ibn Abbas, Abdallah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, a to dangani. A ta wa gelli balawun ŋa, balawun xempa, an ga ni, an ga kebe tu ganni ŋa, ken ga ni fi siren ŋa, I na xusari, i da n girindi ken fisire kamma ya, an na wara do fi buren batte. Balaxun ken pampa ken ke ay. Donc, dankanaxun tagumance ɲani, a kama gelli subaha ŋa na ray, a na suxuba ke yontono ti dankanaxu be gi maxa ye. Gelli fitina ŋa na ray, fitina ke xa a bakkari ti dankanaxu be ga maxa ye. Balawu ŋa na yanqa maxa, a xeeri ɲani, a xeeri ma ɲani, ma bona ma ɲa yanqa kamma yi, an na ɲi na sabatini ya, an ta ɲengene do balawu ke batte ŋa, a na sabatini i yaqini ke i dankanaxu ke a kamma yi. An ta walla xadi a ga walla do xara na su ya. Sere su ŋa na gilita, a na wara do ken batte, an ta walla ga ken dabarini. قال الحسن، Hasanu ti, باليقين طلبت الجنة وباليقين هرب من النار، وباليقين أديت الفرائض، وباليقين صبر على الحق. Hasan al-Basri ti, a ti ti dankanaxu ɲani arjanna ga mundini. Arjanna mundini ti dankanaxu ɲa. Sere be ŋa na dankanaxu nanti arjanna, a wadi, Alla da ken ɲi na i komo ɲa dangana, an na ɲini a ken ŋa, toujours a wa duro xotono. A wa mundun ti dankanaxu be ga maxa yi. Bo ti dankanaxun xa ni wure ŋa ɲaana bakka yimben. Ke be ga wurunu bakka Alla yangan xate, a ga wurunu bakka jahannaba yimben ŋa. A dankanaxu nanti jahannaba yimben kitante ɲani. A dankanaxu nanti Alla na komo benu ŋa ni kuta. I ga bara Alla dinan ŋa, a na ku ɲa dangana a gi fittana ke ɲimme noxondi. Ti dankanaxu ɲani xadi farlanu ku an ga katini sigindini. An ga katini farlan callun cigini ti moxo ŋa. Wajibunu benu ga an kamma. Alla ga ra ku benu ɲa, ku benu farlan kamma ti dankanaxu ɲani an ga katini kun xa sigindini. Ti dankanaxu ɲani komen ga sabarni tonŋun kamma yi. An ga ra sere wara ga katu sabarni tonŋun kamma dankanaxu ɲana maxa yi. A dankanaxu ke sitinte ɲana, sabatinte ɲana, kendonte ɲani. Ken palle dankanaxu ga nta maxa ɲangina ko kutu ŋa ɲange moxo be. Donc, o yaxe ŋa dina ke su, a su rante telle, se komen ga ma ɲa dankanaxunte ti Alla tabaraka wa taala. Dankanaxu ga nta maxa yi. اليقين مع الصبر من أسباب نيل الإمامة في الدين. Dankanaxun do sabariyen xa na gelli sababunu benu, almamaxun ga kitene, ma kanankaxun ga kitene dina ke noxondi. An ga ɲaana ɲaxa maxa ŋa dina noxon ŋa, ke ɲaxa maxaxu be ga ɲaana kome dangani dina ke di, ken kitene ti sabariye ɲa yi a do dankanaxu. Ko Allah subhanahu wa ta'ala ga ti, وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. O ɲaŋundiya almaminu, mana o di ɲa ɲaxe maxanuya. يهدون بأمرنا, i ga kanden to ku ɲamariye, ɲaxa maxe a kanden ti Allah ɲamariye ɲa, soron xa na ɲaxe da batten. Amanan pe nanta ken na fi kurumbanu ɲare tini, i ga nta dina ke noxondi soron na ɲaxe da batten la. Innama a kandene ti Allah ɲamar xanne ɲa yi. A na Allah digan xanne ɲa bangandi soron da, a na Allah dina ɲa bangandi soron da. Soron ga ma ɲi ga kebe tu dina noxondi, yaxe ŋa wa gollen dabarini, yaxe ŋa wa sikki da batte, xa na war da batte, na ɲaxe da batte ŋa ken ŋa, a ga ɲa ɲaxe maxon. Allah ti لما صبروا, bira ke be ga sabari. Boydi Allah ɲamar xanne na bangandi soron dangani, a hatajinte na sabariye ɲa. Allah nte ken cabariye xa kitana, an ga ma dankanaxu ti Allah tabaraka wa taala. Ken ɲa na ga ti o da i ɲa, o ɲaŋundi bakkiya, ɲaxa maxanu ya, almaminu ya, i ga kandene to ku ɲamariyen ŋa bira ke be ga sabari, وكانوا بآياتنا يوقنون. I ɲa ti o ku ayanun ŋa dankanaxu yemmu ɲani. Ken ɲa ni, Ibnul Qayyim ga ti, بالصبر واليقين تنال الإمامة في الدين. Sabariye, a do dankanaxu, almamaxu maxa kanankaxu, ɲaxa maxaxun kitene dina ke ti ken ɲa yi. Yo, an ga na yille suratu Sajda, an na ke aya ɲi no ŋa, 23. An nan payindi إلى موقف النبي صلى الله عليه وسلم هو وأصحابه. Faren cigira, alayhi salatu wasalam, dankanaxu be ga kita, a do ke sigiray. A ken di sahabanu ko. Allah digan xanne ga ti, الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. Soron ga ti dangani, i ti faren di sahabanun dangani, soron da me ka ho xa xanne maxa de. Xa nta kanna kun ŋa ba. Soro benu ga ra me ɲi, ken ga ni kafirnun cuwanda me ɲi. Nanti nan daga xenu faren ŋa sallallahu alaihi wasallam a di sahabanun ŋa i ga Madina. Haren li nanti faren da soron da me ka haxa xanne maxa de. Xa nta kanniya ba, i ga ra ken koni dangani فزادهم إيمانا. Muminaxu xusa jidi maxa yi. Boyri dankanaxunte ɲani, ki dankanaxuwa. Nanti ke kundu, ke ɲana. Ke ɲani muna, mu'minun ga ra Ahzab wari, a ti, ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله. Ke yani Alla ga ro o ɲamari ke be di fare, Alla di fare, Alla di fare na tongu ɲa ko, وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. Fofo maxa kahiya ken cigira, a ga ti mu'minaxu ɲa do nan tallan xaye Alla di fare ndangani. Nan tallan xaye Alla di fare ndangani. Donc, ke ɲani bira ke be ga ti dangani soronda me ɲa xay, Xazwatu Xandaq, nanti a wa xo Makkanko ŋa, a do Yahudiyanu benu ga Madina noxo ŋa, a do Awbasinu ŋa, yani i da me kahu nanti na lina xa gaja xanta kanniya ba, i ga ra ken koni danganta, Alla ti فزادهم إيمانا. Dankana mu'minaxun kusa jidi ba, dankanaxu jidi ma xay, وقالوا حسبنا الله, i ti Alla no ku wasana de. Alla, a ya no ku wasana bakka i toran. Alla no ku tangana, a ya no wasana bakka. Yani, ونعم الوكيل. ونعم الوكيل, Alla ni tunka be a ga siro, an ga ɲa tugana ŋa kammay. Ke aya wa suratu Ali Imran, aya ke ga ni 173. An ga to a me ɲa xadi, surati Tawba, Allah subhanahu wa ta'ala ti nanti, لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا. Yani, ho fonto kitana a ga heti, Alla ga ra ke be raga, a ga ra saho kamma, Alla no ku be salle manga. وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Mu'min ni ŋa de, a tugene Alla kamma yi tabaraka wa ta'ala. Donc, dankanaxun kiti dangani bira ke be, soron ga ri moxon cirondi kane, i ga la higa janga, because dina ke ni ke ay. Haqqat do haqqat soron ɲan ciki ga ti nan barti xa do dina ke naxa. I na xa yangan xata, i na xa toro, yani, i nta xa toro fofo ya ga heti dina ke ya. Ko fare sallallahu alaihi wasallam tayi wa ga ɲa Alkaba, Makkanko nga torono Abubakar ga ra wara kammay. A ti danga, أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله. Xa kun na sere ɲa karini, sere nga ti kaman ni Alla bane, a ma hoho ɲa xay, a ma xa na burun bonondi, a ma xa yaxutu, a ma har bane ɲa ŋa xay, a ti kaman ni Alla i bane ta. Yani, xa na xusa giri ka, xa na ta xa waxinne ke ŋa. Alla ti, وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. Fofo ma ɲa ku ashabul ukhdud dun kon na kummen, kun xoren kutu, ken kun xore ma kutu fofo i na yimben kuma noxondi, na ku ragani fitta noxondi, fofo kamma he a ga ti, kun ga ti tongondi ti Alla bane. I kun ga ti tongondi ti Alla. وما تنقموا منا إلا أن آمنا بالله. Kortendanu ku xa na ke ya ko Firawuna dangani. Bira ke be i di kortun ga ri, i ga ri kortun pitta. Musa ga ri dokkon pitta, dokko ke ga kortoni koragana gi tonno tonno. I menu ga ra wari da to nanti janka Musa do ke be ga ri korte heti ken kawa fi ɲa yi, i tusi nan sujudi nan tongoni ti Musa do Haruna kaban. Yani, Firawuna ti danga na xa karniya. I ta danga na anno karni mana xay. Keta Alla hinani anna anno ku kari. Fofo kamma ga haga hito ku tongoni ti Alla. فاقض ما أنت قاض. Sasa nga ke be dabarini, an na dabari. إنما تقضي في هذه الحياة الدنيا. An ke nga kite su be dabarini, an ga yangan kate su be sakko kamma yi. Innama an na sakko kamma duna do ke bire noxo ɲa. Donc, dankanaxun pay ke ay. Dankanaxu, an ga na ɲa maxa yi. An ga daga dingira su ya, an dina ke kenta, kenta yebe be na maxa yi. Xa an ga ra wara an dina ŋa, i ga na man kan kamma honne ta, an na xusa an dina an taxanden toxi maxa yi. An na ta ma kiɲe ke, ke da ko nanti yaqini nta maxa, dankanaxun nta maxa. Ke ɲa na on xawanta harsa, o na ku xara siri, dankanaxu, o na muru siro dina ŋa. Dankanaxun xa kitene ti minna, il faut que an nan tinto Alla dina ke an na xara, an na Alla kitabe ke xara, an na cimme siri, an na hasaren tu, an na tu dina ke dankanaxun ga ni hube dina noxo. أهل اليقين هم الذين يستفيدون من الآيات ويتفكرون فيها. Yemmu benu ga ni dankanaxu dun konun ŋa, ku ɲa ni yemmu benu ga famini, i ga mun nahan kitana, i ga famiyen kitana, ya gelli ayanu ku benu ga Alqur'ana ke noxondi, a do i ga simmene Alla ayanu ku ya, i ga taxasini Alla digan xannu ku benu ga Alqur'ana ke noxondi. Ko Allah subhanahu wa ta'ala ga to dangani, وفي الأرض آيات للموقنين. Awa ɲiɲe ke noxondi. Kawa finu ŋa ɲiɲe ke noxondi dankanaxu yemme dangani. Kebe ga dankanaxu ti Alla yi, ɲiɲe ke noxondi, awa kawa fin po gabe ŋa Alla, a ga tu nanti ke ni Alla kawa fi ɲa yi. Xa yemme be ga na ya ga ma dankanaxu ti Alla yi tabaraka wa ta'ala, a kamanta ke tunu kawa fi ya. Ke aya wa suratu Adh-Dhariyati, aya kebe ga ni aya 20 ndi. Hadise li, Anas ibn Malik hadise radiyallahu anhu, a ti, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكثر أن يقول: اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. Fare ɲi a ga n gaba ke duwanŋe konno. Ke duwanŋe ni duwanŋe be a konnen ciren ga ni, ko be nan xawonta haqqar su an na ɲi ke duwanŋe konno. Fare ɲi tini, ya Allah, e Allah, muqallibul qulub, an ke be ga sondomu ɲillana, an nin condomme ŋa, an na sabatindi an dina ke kamma. Ke ni duwan xore ɲa de. Boyri Allah ti, وهو الذي يحول بين المرء وقلبه. Allah ni kamanne ke be, tunka ke be ga bartini komen di sondomen naxa. Donc sondomun ŋa i na Allah doromu ɲa do me naxa. Allah ɲa ga a nan condomen ŋa, a na sabatindi Allah dinan kamma. A dango i ke hadise yi, hadise tana ke ŋa na Aisha hadise ŋa. Allah faren ga ke duwanŋe konno nanti, Allahumma, an no sondomun sabatindi dina ke kamma yi. Aisha ti faren da ŋa na an ke ɲimme. Faren ta da ŋa ti Aisha, a ta na ti nanti doromu ŋa de. I na Allah doromu, yani sondomun na Allah doromu ɲa do me naxa. A ni illan ko pana moxo be ga linŋa dangani. Donc an ke na Allah ɲa ga wurondo kiye. Allah nan sabatindi dina ke kamma. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. Wallahi, duwanŋe ŋa higa be jarana an dinan di. Sikka gabe wa ɲi na maxa yi, an ga gere gere ni higa be noxon di, xa an ga na Allahu tabaraka wa taala ɲaga, Allah nan condomen taxundi katiya, a na ko ya ŋa nanti dina ɲani, an nan xawanta Allah battati ke ya, ke ni dina ɲa yi. Naam. فالدعاء من أسباب تحصيل اليقين. Duwanŋen ni sababunu benu, a na gelli sababu xoro ke be, a nan seren ga danxanaxun kitana tay. Danxanaxun ga kitene ti hube xo xoro ku benu ya, duwanŋen ŋa ke noxon di. A ɲi fare sallallahu alaihi wasallam duwanŋe xadi a ɲi tini ya: اللهم ارزقني من اليقين ما تهون به علي مصائب الدنيا. Allah, an ni ŋarjaxa gelli danxanaxu ya, hube ga duna do ku musibanu newondini n kamma yi. Duna do ku musibanu newondini n kamma yi. Manna kun newondini an kamma, ken ni Allah ga na ŋarjaxa danxanaxu ya. An ga na danxanaxun kita, ken danxanaxu na duna do ku musibanu benu ga yanqana an kamma wurondo kiye, a yeri newondini an kamma yi. Xa danxanaxu ga nta maxa yi ta, masibanu kun nta newona an kamma yi. I xotono wa, a xa masibon xa ga yanqan kamma ta, a ga xotota, hay ta landallana. Xa ga newan kamma yi ta, a na tu nanti hay gilliya. Hay gilliya. Xabari, kona kentu kebe danxanaxun te ga di. A ga na daru hada lenki hay. Nda wucce mani me ɲa, n ga birene sahan noxon di. N ga birene nema noxon di, n ga birene naburen noxon di. Bo kori ŋa ni n kita haqqatiya, danxanaxu ŋa na ɲi maxa yi, ken paqqati be kori ŋa ni n kita ma masibo ke ga yanqin kamma yi, Allah subhanahu wa ta'ala na masibo ke ragana a ga newondini n kamma ti ke danxanaxu ya. Bo i di masibo ŋa na yanqa komen kamma yi, yani silami ŋa na ɲa an kamma ŋa na sabara wure, Allah fare sallallahu alaihi wasallam ti xeeri ŋa n da ŋa ni. An xarante sabarini masibo ŋure, an ga hiti danxanaxu yemme ya. Ken ɲa ni fare sallallahu alaihi wasallam ga ti muminin xibare kawa fi ɲani. A ti ken nta sere su dangana a ga hiti mumini. An da xeerin kita, a na ɲa kufanda nan xore xore ŋa Allah dangani, ken kufande na xusa ɲa dangani xeeri tana yi. Wori Allah ti, لئن شكرتم لأزيدنكم. Xa ŋa ni ke Allah kufa mi ga jidindi xa maxa yi. Gella ŋa na bone kita, bone ŋa na yanqa kamma na sabari. Ken sabariye kundu, ken na ɲa dangani xeeri ŋa xadi. Donc mumini alhalan cuni ke ɲa yi. Xa sere be danxanaxu ga nta maxa, bone ŋa na saxa kamma yi ta, a ken taxatini ke ta, i n daga mundu Allah, i na Allah ɲaga, Allah na yanqandi kamma. Ma Allah ni i warjaxa danxanaxu, i na ma telle karatana yi. Bone ŋa na yanqa maxa yi, a telle hayinde manŋu ɲa yi, ke ta wasi ma nanti ke bono be ga yanqi kamma, Allah ra nta yi ke bone girindini kamma yi. Allah subhanahu wa ta'ala xa ti, yani, i ke ŋa na meme ti xeeri ŋa, i ŋa na xeeri ɲa xa na xa kamma yi, kolla wa wutta xa kamma yi. Kolla wa a kumana xa yi. I ŋa na bone ɲa xa na xa kamma, kolla wa ke ŋuttu xa kamma ga hiti ke Allah tabaraka wa ta'ala. Donc, faren do ke duwanŋe, duwan xore ɲa yi. An na ti, اللهم Allah, ارزقني, an ni ŋarjaxa, من اليقين, gelli danxanaxu ya, ما تهون به علي, kebe ga newondini tayi n kamma yi, مصائب الدنيا, duna musibanu ko. Hadise tana ri, Allah fare sallallahu alaihi wasallam ti, اسألوا الله العافية واليقين، فإن اليقين نعمة من الله. Xa da Allah ɲaga kisiyen ŋa, a do danxanaxu. Xa da Allah ɲaga kisiyen ŋa, a do danxanaxu. Xa na tu nanti danxanaxu ni gelli Allah nemanu ku banu be yi. Danxanaxu, a na gelli Allah nemanu ɲa di. Yani, Tuwano yogonu ti, ma arifina yogonu ti, اليقين واردات ترد على النفوس، تعجز النفوس عن ردها. I ti danxanaxun ni hubenu, finu benu ga rini, i ga yanqana seren condomen noxondi, i ga na yanqan condomen noxondi, ken danxanaxu, Alla nta xa sagandini. Danxanaxun ni fo ya ga ri seren komen condomen noxondi, ken ga na ri, a ga na yanqa komen condomen, komen lanta xa sagandini. Axa silaminu, yani continue wo maxa yi, ma jokkade wo no maxa yi darsu ke ya, wa sikki lenki, a yeren xunne Allah subhanahu wa ta'ala ga na darsu riye koyoyi, o na dangi, gelli sababun ku benu ga ni danxanaxu, i ga jidini komen maxa yi, o na ri kun sababunu xa ko. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.